narabivuze kuje nama na Nyundo no guta igihe cy'ubusa amasaha twicaye tugutegereje ubu nibwo waza tunihuje kubera ko wunziraga mu bantu bose nzakuzira kuko bitewe n'ibikorwa byawe kora neza ngushira ntabwo umuntu aba yabyiteye wagiye mu bunani urishima umwaka musha wibagiye ibyo twapanze ntabwo ari ukwishima byanteye gutinda ahubwo navuye mu rugo hakiri kare abasabwa twapanganye nayubahirije mwaje murumva abantu nayubahirije ngeze mu nzira nsanga umuhungu yasinze utareba zageza bakagwa hasi yarapfuye pe no kubesha nini hapo siamini kweli mu ni kweli unatinga mastori bana ukiana alikuwa ashanguka mu njia na nataka kufa bie turamufata umuhungu rero turamushana no kubita tumugejeje dusize muganga ari kumwitaho nabuno mumbonye ndi kuza buno ntabonye ndi kuruka ku mwana so dakubonye ko wanabidupangatire kamba none ra mutu nkaba nayifatiki nayifashe wakoze neza nayifashe nza ndi kwihuta rero iyo mpamvu nsowe naburo buriya yo ntaza kubuta buno sanzwe none wagize ibyo twatujimwe bakunzi ba Lengwan TV bakunda cyane weho warebye video zacu ukazishimira kora subscribe nimba utari wayikora kandi nurangiza kuyikora ukora icyo bitaga partage cyangwa share ku batumva gupartage nurangiza kubikora uzaba udufashije cyane amazina banyita Daniel Elia nubwo mumenye izina rya Nyundo amazina yanjye nyakuri nayo ngayo twakwaje rero turi batatu sinzi ngo nduratangira so unozi yanza mimi naanza mimi naambia tu kwa Swahili hakuna shida ni vizuri sababu tunacheza kwa lugha mbili lazima tuongee pia kwa lugha mbili tuna mashabiki wale ambao wanasikia hii lugha ya Swahili wengine wasikia hiyo lugha nyingine sasa lazima wote wajue kama tunawapenda sana kama tunaongelea nini sana kwa hiyo sasa niwatakie mashabiki wetu ambao tulikuwa nao katika mwaka ambao umepita ya 2025 yani 2025 ya kuwa tutakuwa nao katika hii mwaka ambao tunaanza wasichoke kabisa sababu tuko kwa ajili yao kila kitu ambacho tunakifanya wasichoke kuwa nasi kabisa tena kama ni mtu kama umeona video zetu na kuomba kama hujafanya sub abone uifanye na upartage bali utakuwa umetusaidia sana tutazidi kwa nani wale ambao hawanijui majina mimi ni Ezekia François hiyo ni majina halisi katika sinema nacheza kama mzaliwa na majina mengine napenda sana asante nikiwatakia mwaka mpya mwema tena wanamzoea huyu kama baba wa watoto so boneraho nanjye kubifuriza umwaka musha muhire so byishimo n'amahoro turabibifuriza kuri mwafashe umwanya wanyu mukareba ibyacu mukabikunda mukaduha n'inkunga yo ku sabonana ku subscribing so turabishimiye tunarabakunda angere kabwira banje mwana dukomeza rero tubabwira yuko twakoze bikeya mwugo mwaka guhise kwa tugeze mwugo mwaka rero tugiye gukora ibirenze mutwite ukirawe aho ni hahandi umuntu agera agatera intambwe akeneye gutera indi turi kwihuta so muzaza mubona ibyacu ku gihe buno turisubiraho ega hari bigiye kuza byinshi cyane kurusha ibyo mwabona gusa turabashishikarize kwamamaza ibyacu no kubikundisha abantu uko mwabimenyeye mu Kiswahili no mu rurimi rwacu rwa kavukire muzaza mubibona bahereza inkuru zirimo inama weho urebye inkuru wenda nk'Igiswahili ukabutumvishe ibyo bari kuvuga
turagusaba kugenda muri commentaire cyangwa comment ukandika ngo sindi kumva urwo rurimi. Icyo cyonyine kizadutera kugenda tukagusobanurira uko byagenze. Sawa, Ni jambo kurindi. Hicho ambacho umezungumza hiyo, kuna wengine ambao hawakusikia. Hiyo sasa amesema hivi, uko video ambayo unaweza ipata kwa channel yetu Lengo hivi, ipata pale hautaisikia kwenye lugha ambayo umecheza ndani. Hiyo sasa wewe inakubidi uandike kwenye comment useme kama hiyo lugha hausikii, utakamata muda na kukuelezea mambo ambayo tulikuwa tunataka kuyasema. Sawa. Hiyo donc sisi tutaenda hapo kwa hiyo story na tutakuandikia neno kwa neno. Yes. Muda nyingi mnatuonaga sisi tunacheza kwa lugha ya kimama, tunacheza Swahili. So mtatuona huyu Nyundo, mara huo Mzaliwa, mara mimi Just ama Mateso. So hiyo majina ni majina ya kazi, sio majina ambayo tumeitwa na wababa. Hiyo majina zetu mmezisikia. Kama ulivyoangalia video zetu ukaipenda, isambaze. Asante sana kwa kubaki nasi kwenye video hii, na tunakomeshea hapa. Mungu azidi kubaki nasi kwenye mwaka hii tunaanza, na tunawaga. Bye bye. Muwe na mwaka mzuri mwenye mafanikio. Happy New Year. Yes. Au revoir. Au revoir.